bono besokirie na kwemurunganeria okoba bobe bw'echiira eyio nabwo okobora kw'oborendi ase chinsemo echio, okwo okoirera oboibi bwe gose oboibi bw'ebinto biabo, chingaki bakonyara koba bagokora obonchureria bwabo erio kwenyoreria eng'eria ya kera rituko. Nase bono baboririe eserekari nigo iga baraikorwe ase ensemo eyio, konyara koba bagwesokia na kobaroseria echiira eyio ya gesima. Abaonchoreria korwa ase echiro ya Gesima, ewodi ya Gesima, nigo besokire etenenia erio gokwanera emechando babwate aase bakwanera enyomba y'oboonchoreria eyio yaagachetwe korende bono yakoorire engaki entambe etanya gochaka emeremo aase nonya nababegu batagoire emerangu, egento kiabaire obwoba obonene ase amatuko are bosio. Iga iga Gesima ntobwate omochando, marigiti yaito twabekeretwe iga iga, emerango yatagoirwe nkoera ekare, goetera ase oborendi obuya botaiyo. Echiro tiagachetwe nomo MC oito the former tiana koigorwa abang'ina ebakotwerwa isiko bakwoneria chinyanya chinyeni ichiko na echiro nero eabwate emerango yatagoirwe abaibi baonirie. Tokoreta amanagu tokoonia omoubera ocha ase marigiti twaroseretigwe ntobwati bokonyi. Bono togochia kominyoka gochia chituka, omoubera otoita ebinto biatwerwa. Oborendi ase echiro eye iga nigo bwakeire mono kobwatekana nokobora gw'etaya ase egeka ki'emetienyi etano nomo, egento gekobabetereria gosieka emeremo yabo y'oboonchoreria k'endabu erio gwetanga korwa ase egesunte ekebe. Rire tokorera gocha ase ore, ngesima ntobwati taya, taya yaito yarimete emetienyi etano yaerire nomo. Amache are ase echiiro eye iga, boigo amo ne chinyomba chia kebara, nigo bire aroro ase omogwekano, ase bateba ng'a tanya kobakonya, naboigo chinyomba chia kebara Tichiri ase ekerengo kegwenerete erio gokonya aase engaki etakeire na mono chingaki chi'oboonchoreria. Echo ere iga nderi gochiika, emerango yatagoirwe, management ere poor. Ne chichoo maate iga aria tiri gosibigwa, echiro teri kwabuswa. Nonya amanche are chiiro iga aremetwe emiaka yaerire etano na Ndana koigorwa, ndana koba nobokonyi gocha ngesima noare igaa. In fact ebire stagnant biri kokonya kende. Erio okonyora obokonyi, nigo barure ebirero biabo gochia ase omoMCA bw'eward ya Gesima omosike Kenneth Atuti Nyamaino, kobaika ang'e erio kobakonya nario baraikeranie emeremo yabo y'oboonchoreria boronge. Togosaba omo-MCA onyare gotokonya. Riria twachire igaa nokorua ebirero biaito omo-MCA oito Kennedy Nyamaino ayio oito Kennedy Nyamaino koranche toike ang'e. Ninkoripotera egetembe korwa ase echiro ya Gesima egotoka eward ya Gesima Bogetutu Masaba ime ye county ya Nyamira. Inche Fred Agari.